Ntiduze turumva abamenyeshamakuru bariko barafungwa, ariko kandi nabo tukabavunira akagohe yuko nabo nyene ntibarekuriwe kurenga vy'ukuri amategeko. Ngo nuko ari abamenyeshamakuru. Tuze dukora ibintu tumenya yuko nibyo turafise uburenganzira, turakingirwa n'amategeko, mugabo twibuke ko n'abandi bafise uburenganzira nabwo, kandi nabo basabwa gukingirwa. Rero bakoze neza umwuga wabo, nibaza ko vyoba vyiza, na cyane cyane ko vy'ukuri umwuga wo kumenyesha amakuru ni kimwe byategeza gufasha mu nkingi z'iterambere, gukomeza iterambere. Kumenyesha amakuru byategeza kuba umwuga wo gusambura igihugu, canke nk'uko bagiye barabivuga bubahwa, ugasanga abantu agateka kabo kariko karacyozwa. Byategeza kuba inkingi idufasha mu iterambere. Rero turizera yuko rino tegeko rije by'ukuri gufasha abamenyesha amakuru, na cyane cyane ko harimo ingingo zibakingira, ko hariho bamwe bamwe bahora bakora badafise amasezerano y'akazi, ugasanga ntibahembwa, ntibagize nte, ntibariko barateganirizwa kazoza. Rero rino tegeko nibaza yuko by'ukuri rije kubafasha kugira ngo nanone n'agateka kabo gashobore gukingirwa, bakore umwuga batekaniwe, bazi yuko barangije bageze mu zabukuru nabo bazotekererwa.